अहानबमक्तदा सलाई स्टोरी चैनल की महुत सिंजदुना कैरोलिना खाइदेमना इकोकनोना खुरुमजरी ngasisu mahusagumna nungairaba wari macha ama miyamgidamagta puduna lakjari wari asigi mamingna luhunglubi leisabido wari asibu ibirakpana chengmitai hausik wari asi hausaraklage mayam punna taminarasi numidang wairamgi matamni mangalamadi magayam luna tinajaba toman yumdagi irumai thazaduna mafina na koiba thoraklami mangalna Marup Toma, ini manitondagi singju bora charishiro. Marup manga, nang sina singju bora da haile. Aina di bembem ka kaina bagi wabagi ima bo kaina gida yu thaklu sira na haige tawri tuga. As, ai yu thakti khangli binatro. Aduga nang di adum wale redu. Adusu chilubi ni pidugi. Narai bapu phaine ngallingai da kaina horise. Chilubi ni piyorisu ai di am nushine he. Nangdi napunsida yushu thakte churupshu thakte nubishu amata koinaba nusinaba kado khangdramina aige wabase karimta khanglamoiba khanglabdi nangsu yu thake harakladamne ado nangdi nupi koidringai dagisu yudi dum thakladudi as yarese nanga mara yednadana kari kana durino aduga nangisu matam lakhini dana matamdu da khangani banangsu his ado maru toba aidi chilurabi halaglaga mayumda lesabi saraga leibi nupidi sumkoi koiruhe aina koidoriba lawgadoribi nupi sidine lesabi tek tek lawbi sangtrek sengbinaidi yare nangna khalido phangba sojo ado yu thaklu sidanangbo nang chana na basaraga leyoba ai yu thakeba hoise ado sendi yarpuna trona as karai de senwe sikim bo yaude nangna sen putolaga ai yu thaki nang chaw haibani as nang suno mata su puto he oiba lik suni mankre adunani chiluru bembem na phawba nang hunche pyramid mado lik man magini khaba nangi bembem chiluru bi haiba karem na bawado haigino mi nangbo chiluru be yorisuma marai bakini aduga bembem sa thamu yamna singba yamna phabi nu pini aduga maga ga kainari sitine aina lik man mesunate khoi mana chiluru bi nu pidi mama oiba pamde dana bembem gi mama na bi harura mal Hadidagi bembemdo aingonda ikai mandar laptokibni aidi bitar lerem bembem nanga inadi yam nushikibani ko hojiksu nushiduna su leikini is lao yare ke droge marwa ai bithalagi sena bukto pena aduga ne bembem gi wakaldane thaklo law adu marup to ma noi masu lesharingai da dupa mu da chelure daine aduga karigino Noi mana chilubi nupi mama oiba pamdena hairide marup manga madui wado nupa aikhoina di khanglaroi nupi masen hatana law yu thak thakana ne wari charso ado nang nupi koi khiroi hairiro koi bidi yarabani hena nasak phajai sen paidana nupi na haraklaba phawba lem thoktana chilau thidana phajai thidana wangi nemi leisabi mali mande mau mali adu adana dam thileba adusu hojik matam sida adubudi aina koirakpa nupina sakhini matamduda namit pena yengwe maru mangalna karamba lesabi koirakidu ibani di wari sana sanadana imabo kainagi yonphamdu yorine ado yam kaildi thake harkanu ko horen chatpa ngamda khaiga ngawradine aidi nang thalan maga chakidawni nangi pukshyaside aroibini ya asumna tomana yu thakduna bembemgi wari sana sanadana yu thakduna kappi aduga mangalna chananaba chaduna tomangi warido karim kathainadana noktana tarami asumna tha khara haukhre toman bembemga amuk hanjinarami aduga toman yamna haraurami adubu mangalna tomanbu chelubi nupi koi haiduna hek hanthana yengba karim kathainaba tawbirami aduga mangalde hojiksu masak phajai ina khuli haiduna napal toba leptri aduga nupisu masak phajabi kuchu ngobi wang chawbi laik laisu haibi ina kairaksu yamna khunbi aduga mangonda nungshi hairakadabi nupi thiri mangangi wakhallon sida tomanda mangalbu thina hek sunganglami nomadi toman mangalgi yumda mangal hobalaklammi tomalna as mangalgi mama se mulerami tan khredaibo thungada mangal dungare sirane mangalgi mamana Toman, nang bu thonggan du da kari yeng lu bano ne
Laune changune wari sasine nangbo. Oh, tan kreda ko. Inomcha, mangan dubu lusingkrabo. Lusilibani. Ado, nate nangbo, namana haibada chilibi mawamaga kangna leire, tokna waiba suyade, ikaibaga yam kangde nupido kaidana ka haramisibu, chumra haiwani nangbo. As, koi maani domchada, ado mai haramiro haisa. Koi masa, kamay donede. Mana mi khudingi wari lirisi, waibu. Aigi cha nupaga, toma nangase yam luna budi tinay haibabune. Wakalondi wanto na kenagre ko. Nate nangbu, mina sizinaramba, piman pigay siya chado sharukpudine. Ahanba, jerang manungda yawba, mina sizinadriba ahanba piroloy na siya chaba na padrani ha. Idom chana pramani na taurisisune, ay subab tade. Adubo, ay gicha mga dine, nanggi mataw katamhan bayaroy ko. Ay dinoy inisay, tenbu tinahaning dreda. Tumal na. Mangal! Nang lojibo, tingin na bo. Naman maro lama rashi yaw daban. Kuy mana maro lama pangmane. Lore, ima, upudagi shen kara lutupo niko. Ay chale ima. Hai, shen do ari madalo silaka nuko. Nanggi dang sisinaw. Aduga niya, nang chilo bimaw koy bagadi yaroy ko. As, ima, nasa mangal ni tumago man sana tinima. Mama, chapek man ay da. Mangal si tinataba na parang natragdi ay gikutan nung mo natraga nung mo din kupak soy din chara ni mo. Kari mo kalino to man. Siyan gam to yaw trabo. Ado su natuna ba talaga. Hora na ay ngondagi siyan pero kani dahar kanu ko. Hera da mga nung pado natay jada bagi tinaba na na siyan karang dong jinta baywan. Nang sunong mo din ngondagi mating nila po yaw kinida. Kiss. Ina kun kraba siyan pa kraba mga nabo. Nangondagi kari mating miraktiba. Maduma oiraroi wani bo. Nangnaga ina khule dana mukliba. Sien pai dana mukliba dine nangirate. Noi ma pabagi mapanan. Hayeng noi ma pabana pairakta badane. Nang adum loi. Aduga aina sien pai badine. Isana thabak sujaraga sen talagani. Nangdawna namana padagi sen iraga pai baduna teko. Ngasidi aigi marup tomalse yam sauna uida. Adusu silubi nupi ama koshilaga. Silubi erosine noi madamna tawroi. Hayeng laikaisidane aigi bembe mukphaba maudi leiroi hariba. Mangalga tomalga do marai tawna dana lakpana bembemgi laikai yoraklami. Aduga bembem thorakpa ngaiduna khulgi lambi lamhang amada tomalga mangalga leirami. Ngahak leipaga bembem sagaigi nupi macha amaga thoraklami. Mangana Noi jelubi nade bebem thole ado toma nangi bebem se jelubi bera khang hegu ba khudingi yam ing tapi jingle mi sharga adum thole mawong gadi kimta lanje da bi leshabi gamal khang da mi ne di leshabi ne dana sum khanaram doini na mana ing tapi ba jingle mi se masagi noi ma do na toksina banati nang nang siwa ha ba khudingi ai gi ma he pakli se kai gi no toma Sauningbra. Sauning lady nang show. Ay gibimgi maramdre. Yam na karim katay na kano. Ado, nang sida leram. Ay bimga warim da sana rugi. Kuya kano ko. Ay dala din yumdahan kita rin. Hangirgan kroyar. Nasako, yining nagtay. Korean mouse kita po. Kashu hay ba di mandida. Ado di, maangay boy na ada. Kaya masama liba di da itan na singju bara charo kita. Bim na. Nang namana basa matanta kaidano chakrisiba kaithel da matanta singjo bara chaba chali oramni ado ibani kyam kuina sumaina sum leki sabino chela siro natraga yumda hal tharo oro nupi macha ama yawbaduna chen biaroi aina tholali sa ichi senabani khangnedana chela siro kaidana ga nupi macha dugi waduda tomalga bememga do walawna noi sumdana mangal kaithel tamna laklaga singjo bara chaba horami Ngahak leraga mangalna singju bara chaba loisilakpada leisabi khara singju bara chaba kaithela du laklami. Nupi singdugi manungda masak matau phajabi maki yamna sembi ingtapi manbi tharik tha kobi nupi ama yaurami. Tharik tha duga mangalga itha thajadana mi chanarami. Mangalna Hush kono shibo ma ubashidi punshigi ahan boina thamuse swai law he. Shidi
ai bora chaki gede ine ai gi bora khara hapi rakho ba ine gi bora se charin khai ukti yam hawe ai tai ne Hanubiduna how trabdi karino bora hauri sei mayamgi ine tombi ni ne hai leisabiya noidi bora cha doira singju cha dori bro leisabi amana ine bora su singju su cha doi ni kaino Tarik thana ine singju do morok san birakanu ko ontho na ing tap na haire ida hoi morok ka sahala oida as makhul yam nushine maming bu kari kau jano khre da woi leisabi amana Tarik tha asida masak phajaba masana ba nupa mpham se asai dei ni mana nonda mamit ase kup daga yeng se masibu nangoda ka pam jalo leisabi amana amu mai se soidre Tarikta nangoda pam soidre ba mai se Tarikta nang kari khali ge as taning the asibu wani na moishibu aigi maram da wari sanar jalo aingon yeng daga su moishino ini aduga ina michana ba pam de bi mati aingon da chupeng bu yeng tene khara ikai thibi leisabi weta aduna ni mana mui atai de gi top topisi si yordi ai ina khuli shen pai ba mi na ba sa khangan da ba ya ine bora lady bro lady kompak amata yomlaga pipiro ba aduga singju do yangkok tu ina pik thana totlaga yombiro shen gi di ne aina khagna hena dum pijaraki aduk yambadi nangdi noi na pa da pijage hai bro ha aduga leisabi singshidi kari chahongnia nangna loina leikrabdia ine adu eraga da leisabi singsi goina pibiro sendi ai dum pijaragi ne wakalana khanagumsiko sum pijaningdana tawbani hoi ai gidi yolhauraga loire kanada pijagera langsekhigera karim ta khandi adu buibungo nangse sakta de nusiba kitang watliko tarabadi bora laidabida mu chakhidana ne leisabi amana kaigino ibo ekhoi gi chana babu ibung noina lebige harisibo adusu ngasida unaraga leisabi amana mo ibung se masaksu phajai sensu paiba mal aduga puksel siyamna chawa malisibu karigino ne khangdeda noigi marakta aigi thamoina khoida jaba ma yawu mal adugi pijaningdana tawunida kanano ne leisabi singsigi marakta mana pamlibu nupisibo aishu khangningreda leisabi singduna asingbagi rairisibo adudi kanano ne amukta hayudana natradi aikhoi masen aine aidana saunarakpa khatnaba tare haiwa Tarik thana as aingon oiramadi phanida oiramadi lemna tharudamni adubo isa hauzik mauni hayeng nupasina aingondagi lapthokpa ngamloi haibam khanda aigi asengmase haidhuklaga lore se leisabi sa noigi singju bora do sida leire ado ibungo kanano nangna leisabi singsigi marakta nangna pamlisibo haironi ini so mukta khangedana ihe haironi ikaidana mugle ikaiba khangba saksunatana leisabi singdana hairo ibung hairakradina aikhoidi ibungna leibi basingju barase charoi ko ibu hairasirane hairagida chuknyam thamoina pamjarabu mayai thangmi khara ingtapi leisabi ama yawbudani leisabi amana aima airo haise asya marawe punsigi ahanba dupa amana itamayam ge mamangda pami kaina hairakpasi as aidine arawune sapamba kaino matawre haiba hanubiduna otho su thire da sidia aina hoba bora ga bu maline aduga mayasina maroigi bora bu hena malhaline nangna te yasobi kainuni nangira tungda ikaina pamlibi mama ishonbi hangama palmachugi furit lipiduniba Tarik thana aima as aini man haisi as ai langbe ate yam nembe ikai tibi sagadabne aise leisabi singduna as adadi aikoi gi ta Tarik thani mana aise madi leisabi suna Tarik thana
ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯌꯣꯕ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯔꯤꯛ ꯊꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅꯕ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯏꯔꯥꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯅꯗꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯏꯪꯒꯤꯠꯇꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯑꯣꯡ ꯁꯥꯗꯥꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯗꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯪꯁꯨ ꯇꯞꯄꯤ ꯃꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯑꯈꯠꯄꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯨꯆꯥ ꯀꯩꯅ ꯇꯧꯅꯔꯤꯁꯤꯅ ꯋꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯄꯪꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯃꯧ ꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯡꯗ ꯊꯨꯔꯦꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯂꯥꯡꯗ ꯊꯨꯒꯦꯔꯥ ꯕꯣꯔꯥ ꯊꯨꯒꯦꯔꯥ ꯄꯣꯠꯁꯤ ꯂꯧꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯁ 이카이리시 예은이 아이니 펌제비 누비하이다 펑이다 아더 민부 아무다 강잡이 야가죠 레사비 아메나 레샤비 아메나 민 하이그리게 타릭타 하이크로 아두가 마기 성우 아이코이 따기 민디 타릭타 거웨 이분기 민디 가리 거게 타릭타 해봐 톡나스 퍼져크레다 아이기나 망아 senjau paiba maibam tomchaugi amakatang yaujaba machanupa sak phajaba manga tho nara si yaukhride dako sien paiba sak phajaba ibungwa ine yumda halage se bora khara yauribase noi punna chamina horo la sida loina haitharam lage ko aduga ine gi sen piro yumda halaga ne mauga khara ngana khanarugi ge ngasidi hanubido arimba bora khara do haitharam laga pochei loisindura mayumda hankhri 하누비도 한키바가 망알가 레사비싱두가 사캉 마캉나두나 레하위 솜드나 토말 베멤가 우나바 로이두나 망알코바 कैथल다 मुलाक्लमी अय 망알시디 레샤비 मयामगा वावा नोक्तुना याम नुंगाइन लेदि बोरे अइनेदि सोमदा 망알시 युमदा हनख्राजालाना खलरगा अतैलारि 망알गा वावा नोक्तुना वारि सनरिबि लेसाबिसिंसिबु कराइदिगि ओइजानो अइने सोमदा बेमबेमगा मुसाउनबगी माथा सारगा लाइ 망알 yumdalasi yu thakpa thengkhani lesabi singduna asina kanano ibungi na manabra mahana kaino mahari ni bo tomali ni aduga kari yung tawnar mana yu thakpa thengkhani kaidana harisina soidana magi selibiduga saungaramani ba adudi ibo aikoi su thenge yumda hankragi hayeng singsu saslaw ko yumda wakhal tana hanbiyo ko lambi lamkhangda ngoksinadana muk leiranu ko aikhoisu yumda halage thengladi aigi tachauga tayagena amuk chairani chalage ko as oto nushi kreo ai nek pamjabi nupi ai do oi hoi ngoksinnaroida tarikha nangnaga ikonda nofet ka tawraga halaga mu yenglambasidi hai kanade kunung siam karam nupigano mana yengnaraga mu noklisibo 망알 kana no ba hojikili sabisingdo bo ngasi wakal nungaiba numise punsisida amo fawa yaudri oiba aina ko bakase tadabida karino madarsibo 망알 nang ngaurabo ba thama ai ngaure haibi yare ngasi aigi punsina pamjarakpa nusi manglando mangpaunare phangneba ingtapi ikai thigenbi masaksu phajabi mahi masingsu fajana tamlabi inaksu khunbi aigi punsigi khungloi oigadabi mahakto ngasidi phanglene marupto ma asemukiro manga nangna haridubo nate hojiki nangna yengnaraga nokminabi mamai pakpi mamai ngobi makut khudanga makhongana movie du pidurab ha nate अदुदी ममानबिनी अइना हारिसिना हंगामा पाल मचुकी फ्रिट लिपिदुनिबा मामा तन्नने लिदिदुसु होइने अदुनिने अइना हारिबे नुपिदुसु याय ममाइदि फजना ngौरे करिबु तैजानु ममाइदुबो अस नंगिदो अमुकसु मी ओनरेम यारिसे लाओ हालसे अदुगा यु थक्लुसलो अमुकैदुनरगलगेबा बेमेमगा काइनरसिना अमु हारक्लबो कागे काइना थोने ai lesabi masak phajabi mi sembirage kainaroi asuk nungsikhrabi aigi bebembo karigi kaina doino aidi manatana nupi amta lawra nangi anam khukan sisu aroibine lao halase mangalga to malga do wari sana yumda halaklami ngasidi mangal tharik thagi wakhalda yamna soharawrami
Thairiktasu somda nupa apangba sen paiba mana hairingkhai yagadaba nipa ama phangbagi mamada pau tamduna yamna haraurami. Mamana su Tharikthada mangalbu lemna tharanu haiduna mateng pangsinbiduna yamna haraurami. Asumna nonganbagadi mangal legaige angang amaga ngarangi singju wara chafam aduda Tharikhthaga unaba amuk laklami. Tharikthaasu mamanabiga lakminabagi mahuta mamaga oina mangalga unaba laklami. Aduga ngarangi hanubigi potpham aduda singju bora charaga unarami. Hanubiduna macha nupina nupa unabadabu mama yauruga laisibu masibu yabrane. Yengune mama nedana tawrisi pisumka phoidana mama mamika se kesinta siladana tawrisi. Mama se panglai lai roibo. Hoida aigidi singju bora se khara yamna sikraga loi. Ibema noibu singju bora ka yabro hapa khoro. Tharikthagi mamana inigi singju bora se hauba khara watlida. Adu inya bora ga singju ga do khara khara hapiro. Aduga khara mana yumbit o yumda pukige. Hanubiduna aigi singju bora sibu hauba khara watledi hairaka khara ga hapako khara mana yumnaga mayumda pukige. Yengune maya sikhigatana macha nupiga khangnajaba nupasida man tawriba mawung matawasi. Maya sida bora chabagi maroira yathira kari nomsu paini. Hoida aigi bu singju bora singse khara thuna sitkiba aduga khara ngana yumda halaga mawga khadruba sini aigi bu. Ibema nangi singju bora do yumbirabani si aduga ne khara sina noi chana na bai thabiram lagi. Aigidi singju machalsu bora machalsu loire ngasigidi noine nungtigi sumaina sum inegi sida laaga chabirabadine inegi atekpa yapang ani sei sanagi oina silauge aduga imaunu pige mamangda higatlaga ne amukta nokpa ngamjage ko adudi singju bora chabagi sense ibungona oina pida boiramgani mani ne ine aina pidoni ne sesene kyano ai masinga thidrabani helasu inegi do mojaro maramdi inegi da toina laga singju bora se chadaramdina ba. Hoi hayengdagi dine angang nupi macha ama puraklage aduga singju bora se khara yamna hek semge. Ibema noisu namanabiga do khara yamna puraunya ibungo se mabukjel chawba sian yamna paibani ne. Ai ibu khara thagatlaga poche khara yamna yolauba sitani aina khallibsi. Hanubido chatkibaga ngahak leibaga Tharikthagi mamana adudi bungo mangal aikhoi su channa batawrisi thenglabadine mapana mu chaibirani nangsu hanana batawro thengkhrani ko aduga ne hayengdi nganne heklau aikhoi da chaksasi nga lerakanu ko imana leramlage aduga nachalnupi Tharikthana kayam hauna thongge do yeng khubi ji khaini haribsin asengwei roima Thariksaje chahyensang thongsu yamna haibra haikrabazanida laikaida aigi cha Tharikthana ihai bu hairamgani aduna bu icha Tharikthana yensang ahauba ma thongbadane laikaigi mausingna kon pairaga yensang khita piyodana ne pari ni lingnaribsi karino ne bu yoli dei magi wasidi aduna hayengana lauko aduga ne nang ngalerakanu ko kaithelda budi aporong sering budi loina phangbani ado nang ngalerakanu ko leirabadi ima sauni ko chale nga achoba lerakanu ko ibungo oima adudi chalage ko Tharitha hayeng munarsi hoibu ado tapna chatpiu ko tu laktana tawni tu roi adudi ai chalage ko mangal chatkibaga mamana hayengdi chak thungge ma niktaba yaroi dori adudi kaigino ima niktrabadi kamai tawniya nangdi chak yensang thongbasu haitaba imana mangonda nangbu hena pamnana badane haijinbaki wani ne hoini kawini aina thongba chak yensang dani ko aina hana luhungluba yumduda khatna chainaba thokibada aduga ima nga chasi haidana karaidagi sena leiduino ba aikhoidi sen paiba sinate pupuna yuma chawba ma sabirambagi sen paiba ina khunma manbai wan manungdadi chara hindi haiba khaktani mamana korino ne mangana leiroidro haise nangna leirakanu na hakhridudi hai imana ingi tawraga leirakanu dana ne ngahak leitana pallibado leira u dara hairibani ne
मधुदा माना भाप ताद्रबदिने येंदेम इरोलगा पिजरिदना स्टानिंग दे अपंगबा इना खुनबा नुपा अमा फंगेदना हराउजरिङैदा अमु काइना हल्लगे हाइरो करिगी कानदोरिबिनने हे इमा लेदिसिदि इमाना फननबा लोइना सेंदोरिबनि मंगालगुंबा इया नुपाबुने इमाना करिगी लेना थादोरिबनो तौबुतबुने इजा मौनी हाइबसे सिमतंग कनामतदा खंगनबा याद्रिको अदुने इमा आइना यामना किरिसि सागैगी मीसिंगसिनगा मबुक फत्तबगा अमुक मंगानदगा हाइदोक लेरमदनाबा अदुनने इमाना नोंदा हाइरिबदो मंगासे इसादगी नांथोकलगा चेनबा यादनबा लांग थाउ फावदना हाइरिबदो हयेंग माना नांथोखरबसुने मंगोंदगी सेन कोकथोंग अमा लहौबा याननबा तौ हाइरिबसि अदोइमा मंगासु हयेंग हानगी नुपा अदुगुंबा ओइना तौरमलबदि कमाय तौने मोइ नुपागिसु अमदि लेबनि माना पामलिबा नुपीदो फंद्रिबा फावबदि अपंगबा नुसिबा सारगा सेनकसे पंगपुदा पुथोलगने हे माना पामबा नुपीदो फंखिबदगी माइ नुपीदो मिनाइदोना युमदा थमजिलगा माना मपानदा लांगदना कोइदना लेथोकपदो मदो नुपा लोइना तौदेदा थाजद्रगा नोइ नापादे यंग थाइना पाखंग वेरिङैदा पंगलमख्रबा आइना हाइरिङखैने होय होय हाइदनाने आइगी तुंगसिदा हुइदौना इनरिम अदुगा हजिसु पंगलगा दुम होय होय हाइदना लेरिसिनि असेंबगरिमा अदुगा अखोय पाबगी मसक्सा जाथिबकादी याम मानबनी पाखंग वेरि कांदना हेना मानख्रबा जानि नमा आइनने हाइ सिंबगी इमागी केथबी लांदो थाक्लगने फारिनि अदैदि आइना अदुम ngमखिबदुनने हजु फावबो ngमलिसिनि अदुन नंसु मंगादो केथबी लांदो सच थाओ हाइरिसिनि हे होइमा अदइमा वा मा हंगिनि अखोय पाबने इमादा अमुक्ता फावबो पुरक्त्रिबरने नोइना पानरो हाइरिसिया नोइना पाना इमादा संफोय पुरक्ति होय नसी याइबना पोपा मतमदा आइना तुमलिङैदा नपाना मोना नमलगा हातके तोबदि याउखि मधुसुने नसेना कपलमद्रबदि नंग पोक्लमरोइदम अदुदि पाबने इमादा करिगी मोना नमलगा हातके तौरिबा कना खंगियगे नपासु मीनिनने असाउबा पेदबा मयाम अमा नमादा लेरमगनि हाइबदि ngमजदबा मपुकनिंगदिने पंगसाउदा साउबा अदुगी नपादा साउबा हेमलक्तनने नुमितुदा पुलक फुदोरक पोइरमगनि मधुगी नुमितगी नपासे आइना किबा हेमनखिदनने इपामदगी नमाना अमाइबा अमाइबी तानरगने नपाना तुमलिङैदा नमागी फनेक्ता माहै सोलगा तरेटलक नपागी ममाइदा कनबदगिनि नपासे हौजि फावबा तुमिना होय होय दगी हेंदना लेरिबसि मीनबुदि नपासे वखल अमुक अमुक चोय ngaureda हाइबा असेंबददिने ngaउबो नते नमागी फनेक्ना कनखिबदुगिने मतिक मयाइनन नंसो हानगी नुपादुदा कनमलबा नंग हौजि फावबो युमदुदा महारानी गुमना नंगना को सी तौरगनि लेरमगदबसि अस काइदेनोदा इमाना दुमाइना तौदना आइना फरेना कलुबै नत्रो मनिंग ममांग खंगदखै तपतागै फुरगा इपामना तलक्तना हौजि काइनरगा लेरिसे मदुदि नंगी हाने इमुंगदो लाइटिन अमाइबा अमाइबी खरा थाजदबे इमुंग ओइबैन अदो यारे यारे हदक्तिने मदु थोक्तनबा इमाना फननबा लोइना सिलगे लाओ लाओ थोंगा यौरदिने सुगुम्बा वरिसे साबा यादे थरिक थागा ममागदो वरि साना सानदना इमुंगदा चंखिरमी मंगासु युम यौरकपगा हयेंगदि nga achouba ma kaithildagi leiraga थरिक थागी युमदा चटपा अदुगा थरिक थाना nga ado yamna hauna thongduna mabuk thana chaba ma monda nungaina wagal sagatuna leikri asumna nonghek nganbada mangal mafi marol nana setuna mamaga mapagadagi sen lauduna mangal mathanta kanamata haudabida थरिक थागी युमदा nga achouba ma kaithildagi leiraga chatlami थरिक थागा ममागदि मंगालना nga achouba ma yalaga changdakpadu ubada haraubana loirami मंगाल कईगिनो नंगना अदुक यामना चावबा nga ama leiraga पुरगिदुबो इमाना ngarang अदुक यामना फजना nga leirakanodana हाइख्रगा इमादि nga leiruगेदना तरुमिने हाइबा इमा कैथेन फावरगा लाकपुजुदा अहिना सुमले सिलक्लबनि अदु इमा nga सिबु कोनगद्रो अमुका leiरुसिरा यारे यारे चावमनख्रे नंगना पुरगलिबा nga तो लाओ लाओ इमुंगना चंगलसि इबेमा नबुंगसे इमुंगदा कौसिलुने इमाने nga से सेमदोलुखिगे थेंख्रगनि चाक चाबा इमादि nga से उरुबदगी चाकसे खंगलाम हेगलाम खले मंगाल नचनुपिगा चंगमिनरो को इबो
ibung se waban loramani ai ibung ge cha hau phama lo laki chini bu le za la khangte sini le dai ro thari tha hai de da chini maya mama le ai khoi yum lo na bada lao ibu ibung da phamse hoi ado kanano noi shangoi da ango bu man ba ahlama thangjo mo pairaga singkai sibo ai ubadagi singkak putulaga aingona ga saidagi dum yelaga lesibo ango bunati ai khoi babani ibung yam chambani pasi aduga mana ibung de yengise nusibaini adudi ai noi babaga su khangnarugi dana ha ko na khangnaro thangna mu yan biraktana ba ibung ha koi haino kaisu haidi imung da sangna se haibani ibung hoi tharita ada noi baba se sembugi su yamna chamma male aingona thangse pairaga athum yenglaga leibi wani tharita gi mapana aigi icha nupi atombiga mama gana imungse tawri bisibu karino ne masa nupi se lisabi sadana lamjau sorokta thaduk nupa na hasinga pulhanbadagi hendoktana yumda phawba nupa puraklene mayum pankiba machi ani duga onto na khena khreda mabung ani duso mama sigi lamchatse hainadadana yumda adum halakhidredana aduga aina hanasu hojiksu nupigi makhara atha mora chudna tum leiredana aina ngaklide aina aigi nupida achuk yamna kirishini mangal yam harauna tharik thagi matung inaduna imungda changki aduga mangalbu ka amada phamalamlaga tharik thaga mamagana chaksangda chakin sang thongba saduna leirami mikuk khara leiraga tharik thana chakin sang thongba loishin khriduna mangalgi manakta laktuna phamlami aduga moi ani khakta ka amada wari sana handuna mamana thamlami numitsidagi mangalga tharik thaga yam toina unaba koiba chatpa tawduna tha amagi matungdagidi mangal tharik thada pungaw ngawduna tharik tha yawdrabadi hingba ngamlaroi haiduna khalami aduna mangalna tharik thabo mangondagi lapthokidana ba honabada mangal tharik thana hairikai hoi haiduna yarami masigi khudong chaba silauraga tharik thana magya singba warido mangalda haidoklage haina khalami aduna mangalbo unanaba kaithelgi bora chaphamda kaurami mangal su mamaga mapaga dagi sen lauraga tharik thagi mafi maro leibiduna tharik thaga unaba yumdagi thoraklami maduda tomalga su lambida thingnarami tomalna mangal ngai khumta kharade chike harino nangdi nupi koi khibadagi kainoma tawkreko ai khoi daga lakhidre aina nang hoba chalasu laite dai nate nang ningol mawa ka illabra ba ningol mawa kai di chelubi loba noi gumana ingadamnida adubu mangal laidi marup tomal gumanati ai nusinari sidine leishabi adusu masak mato fajabi kuchu ngobi ina kira khunmi nupi ni hariba yare nang shimaba hana surashi yaude ngasi sudum yarum dene aduga lairikidi aigi bememsoi masak sudum faje nangi dawna mamai dang ngawraga ngaksam khudang mubi de nate hariba ado aigi thari thadi chelubi nati leishabi ni aduga lairabi nangi bemem gumishinate ina kira kunkraba moigi yumda urabidine nang ngakkani ebo yare taning lekai amada leminabari luna dinabari pundabasu kuiraidana nushidana nanakta changlakpagi wan nangi adugumba wagang sangangdo ngangakta boirabadi kausukaram aduga nangna napadagi senniraga ina khunma saba nangumanasu aingodadi ka henjilakanuko taning handuse dawge adongmati aina lesabi masak fajabi ma koi khibisida kalaira kinum tawri sakta asiga sen tonra sen thoningba sakta cheledana phai magi du pisi kayam yamna fajabi ni pinado sigatke khera mi ushidaba nungu banasho tomal yam sauna mangagi matawudu yengduna lehawi adubu mangaldi wakhal yam nungaina tharik thabu una balaklami tharik thasu mamanabi amaga bora yonbi hanubi dugi potfamda mangal ngaiduna hanadagi leirami mangana ai tharik tha noini di kyam gorege lakpa ya gorebu kuderogi tharik tha nungna napiraga chinra thoi nuaitana uribide mamanabina andak marekti aigi da tharik thase mathoi yamna nuaitabani aduna ibungna khara thembiyo ko
ngasai khaidi kwak sadana ga ga launa maya ki kai kainok lamin hojik tei bungo che lakpadagi mai thong se sat laun hongki bagi wat masi aigi mauna piduga yamna bu manara I hoida aigi bu bora singju se khara yamna yolhoba aduga ya te pase sanagi haperaga imauna pigi mamangda higatana nok pasin ibima ibungo singju bora hapa khoro ine singju bora ga chaning disi Tarithana thawai nungai chingai sidane singju bora ga chaning ba faudi ha adudi aigi sanagi ya to edana kaina nang ni da hari dubo charasu yumda pubudi haidana ine singju bora do khara yamna yumsilaga thambi yumda angang sing da pisage aibo kari haine wasi nangonda hodok da ubano khangde aidi ibunga kaina bana po phada wa malida Taritha nang kapiro kapkunu se kapkunu ba Taritha aduga aidi nang kaina ba susuk amgamloi he kaina ba da aidi noigi thongal da thoriya lag sigani kaya da haikra ba khadar yenguni mabi bu sungta hekta diwani aduga mama nabi sina machin kumlaga no laga tokri se yenguni asi mayam sibu magi budhu se kari mata udabra khangdi wani hoida moi thokpani aigibu singju bora khara yam yolhoba aduga sanagi ya haperaga imaudane higatana noksan ba sitani ibung nang aigi wari se tarabadi ibung nang aibu thadokigini aibu tukcharakani he korino harisibu nang kyam phataba kyam tukchaba thabak torurage haise aduga hojikti nang kaina basungam bagi pangalai Taritha aduna nang na haning lebado sasat hairuni nangbo ibung Aimong, ay hana atopa na pahamada luhong duri heba. Nang maung ni ba? Hana atopa na pahamada luhong duri heba. Ash! Ine, ising na bro, ising kita take ba? Se, kara yan na tau. Amuka ising take harak na ba? Ay se, namito da siki ba na saruk jami heda pa. Namito da hana ginipado na ay bo, oit pa yabo o laga hat kita upadagi. Ay ima babagi khalaga yumda thawai na bachela kibat gasina ibungi khalaga sibangam da hingliba haibadani wabade ay yamna wa secrecy ra haina kyarak ni khanki adubo ibungna ibu thamoi sengna dung sibibada ubada ay sibangam kiti asima wase haidok basugam da bane aduga ngasina kari ki hariba tat pa tawraga nupa sei phari boiram ni ha ibung swaisi am langdro asai oine wari se sarasi kung hawi ibu aibu asai phobadang thanglaga pubiyo ibu imai pema kari ta no ni mai sibo aibu yumda halora sirani is ai imong nupidagi sine yam hele wani tatsia aduga nupasidi magi langda pachana thukraba malene hoi mai karimte haidine tawrisia hoida aigibu singju bora khara yamna yoloba sina phare aduga sanagi ya haperaga imong nupidane higatana noksinba sikhaktani Mangalna Tharik Thabo labuk mapana mada purami aduga Tharik Thana kaptana aphabi maraibak thirabi sadana Mangalda wari kya sinjin sajindura tamlami Mangalsu mamai mamit ngangsangang kai hoi ai leiri nangi haiba wahaidu dagi hende Mikup khara leiraga Tharik Tha kaptuna mamanabi duga mayumda hankri Mangalsu bibula amachu khai yumda halai aduga yuyon famda changlaga mapunsigi yu thaktaba mana yu taptang kai thaktuna mafamaduda kaptana tharo mango on kai leirami maduda yuyon bigi machanupa khaina Mangalbu mapana thangdoraklaga langthoklami tanjadu da tomal sulakpadagi Mangaldu urami Kuri mo pak phatabru kaino moi machi manauna mapana laksala isina natini mini shiri Mangal bu malini Malini, Mangal ini sidia. Mangal, kau non tahu mi berfilm siapa? Nanti, nang nupi kau nera bo, ha? Suwadi wabah deh, nusi neba kau nera besi. You nak kaya ada bani ko? Kau nera mana nafai? Kau nera mana nafai? Nang kanan. Yung pawo da timbrang.
ꯑꯩ ꯇꯣꯃꯥꯅꯤꯅꯦ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯀꯥꯏꯅꯕꯅꯦ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯩꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯔꯤꯛ ꯊꯥꯗꯣ ꯂꯩꯃꯟ ꯆꯜꯂꯝꯂꯕ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯩꯃꯟ ꯆꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯐꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯇꯣꯃꯥ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯛꯅꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯅꯣꯛꯅꯔꯨꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯑꯩ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯒꯦ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯣꯏ ꯑꯩ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯒꯦ ꯃꯔꯨꯞ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯒꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯃꯉꯥꯜꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯃꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨꯃꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯉꯥꯜ ꯐꯖꯅ ꯉꯥꯎꯔꯦꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯜꯂꯝꯕꯁꯤꯔꯅꯦ ꯁꯛꯇ ꯑꯁꯤꯒ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯪꯁꯦꯛꯂꯝꯕ ꯌꯥꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯤꯅꯤ ꯁꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯉꯥꯜꯁꯦ ꯃꯌꯨꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯟꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯂꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯣꯉꯥꯜꯅ ꯃꯉꯥꯜꯕꯨ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯌꯨ ꯐꯖꯅ ꯊꯛꯄ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯁꯨ ꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯉꯥꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯕꯦꯝꯕꯦꯝꯒ ꯆꯦꯟ ꯆꯣꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯌꯨꯁꯨ ꯊꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯉꯥꯜꯗꯤ ꯌꯨꯔꯥꯏ ꯆꯨꯗꯨꯅ ꯊꯔꯤꯛ ꯊꯥꯒꯤ ꯂꯥꯡꯗꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯁꯨ ꯉꯝꯗꯕꯤꯗ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯀꯦ ꯈꯜꯂꯕꯁꯨ ꯊꯔꯤꯛ ꯊꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯏꯖꯠ ꯇꯥꯕꯤ ꯇꯥꯅꯤ ꯃꯤ ꯇꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯗꯝꯀꯥ ꯈꯔ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯄꯨꯝꯂꯣꯏ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯤ खरा लेरगदी तोमाल बेम्बेमगा लुहोंगलमी अदुगा मंगालगी ममागा मपागासु मराइबक थीबा अमदगी मुथरक्तुना लाइरबा हाइबदो ओइरमी अदुना मंगालगी पुंसीदी पुंलोइ लोइरमी खरा लेरगा थरिक थागा ममागासु मंगालदगी लौथोकपा याबा लौथोरक्लगा निपा अपंगबा सेन पाइबा अमा मुथीदुना मंगालबु काउथोकपिरमलगा तुमिन्ना लेख्रे असुमना था खरा हौख्रे तोमालगी थबक कन्ना सुजदुना नुंगाइना लेबदा नतना बेम्बेमगी मबुक मपाउ फबी इंग तपा थबक इंखांग यामना फबदुना सागै अमदि लेकाइना यामना नुसिबिबा मौ हाइबदु सोइरमी अदुबु खरा लेरगदी थरिक थागी ममादो मपाना थांगना याले हाइदना पाउसु तारमी अदुगा थरिक थाना लाइरबा खद्रक यामना हेबा निसा चाबा निपा अमना फारगा पुखिबदै हलक्त्रे हाइनसु अदुबु मंगालगी युराइ चुदुना मयांग इकंग कंगना ममा मपाना सेनबा फावंग अमदखै अदुम लेखिरमी